Tini IPFT Jolaibari Divisional Committee eba Twiruma Kwaiphang Onchol Committee ni saktharmung bai songchajak kaisa kok chaplaimung pandao Khogendro Reang ni twijulmung bai Srikanto Bari Village Committee Bongbarai Parao Tipra Motha CPIM Party yakarwi IPFT ni daborok bana romphailaikha. O salo 21 nukhungni 49 voter rok juda juda bodol yakarwi IPFT ni daborok bana romphailaikha. Borokno IPFT party bodolni yago bana yapharwi lamsogwi naharkha Central Executive Committee ni Organizing Secretary Horinath Tripura, tongkha Haran Kumar Tripura, Jolaibari Divisional IPFT ni President tei Jolaibari Block ni BAC Vice Chairman Jitiram Tripura no khobwi juda juda adongrok. Borokni kaisano naharmung abo wngkha Tipraland sanmung. O sanmungrokno chajagwino juda juda bodol yakarwi daborokni bana romphailaio hwnwi sai khwnarwkha committee ni Organizing Secretary Horinath Tripura. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Kubun party yakarwi phainairok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT. Long live. IPFT. Long live. Tini party IPFT ni kobokjak Jolaibari Division Committee, haiya khe ba Twiruma Kwaiphang Onchol Committee ni uddog bai Srikantobari Village Committee Bongbarai Para. Oro Khogendro Reang ni netrite prai bwswk manphaiya chwng oro. Chini party IPFT Tipraland no hamjagwi borok. Chini party IPFT o samirang phaiya je 21 family ni prai 49 voter borok dino, borok agami dino je party IPFT ni je Tipraland ni movement no samir ha. Borok age bo party o tongmani? Borok age tong je Tipra Motha ba Congress, CPM. Bokni tini je Tipra Motha yakarwi ba Congress, CPM yakarwi noni IPFT phaimani tamo reason tamo? IPFT ni reason to Tipraland, amo to kadal khlai sani korok ya. IPFT ni reason Tipraland, IPFT ni reason ektai Tipraland, bono joto borokno sai mano. Nongni loge tini je phainai, o phainai rokno nok loge manwi nongni je demand, nongni je sanmung abono manai hwnwi nokha khlai. Thordi chwng to sai tongo je, turu tini IPFT phaimani tini ya, tabuk just chwng phua, abo khlaimani se, right. Agami dino chwng bai je aro, je chini party IPFT je sami rwmani bagwi, onek borok chwng bai communication khlai tongo, onek borok chwng bai contact khlai tongo. Norok social media ni madhyome chwng norok nui manai. Poriskar korok. Bo parai tini joining ha? Bo Bongbarai Para Srikantobari, ADC Village Committee under o. Chini borokno lamsonang nai phai sobaijak. Chini o jaga dra, chini party IPFT Central Committee ni AGS, haiya khebo Julaibari RD Block ni BHC Vice Chairman, chini borom gwnang Jitiram Tripura, teibo borokno lamsonang nai phai sobaijak. Chini party IPFT Julaibari Division ni President, borom gwnang Haran Kumar Tripura, teibo kwbangma chini je, chini okra rok tongo, je para phang mura phang rok, teibo chini yang okra tongo, je Julaibari Division ni je netritwo rok, onchol ni netritwo rok phai sobaijak, borokno lamsokna bagwi. Tipra Motha ar BJP no himha. Tamoni bagwi Tipra Motha yakar kha? Oro chwng mane dabi dawa jekunu somosya chwng manya, twi pho manya, bon BJP sorkar, Tipra Motha sorkar tongo. Chwng toro twi kaham manuya. Hingke lama pho kisu chao, chamungo chathaiya wng thangha. Hingke twi le onek se manuya chwng, chwng khua chao se twi nungma tongo. Aboni bepar no himwi ha. Hingke aboni bagwi chwng twi san twi bo khauye tongma nungo. Supply keha pho manya, mai mano bini para rok se naha. Abo oro riya, mane sorkar naiye riya kok wngha, aboni bagwi chwng ro hamjakya. Tipra Motha le koi bosor khaikha party? Tipra Motha keha, mane, je paimon no khe tongmano ha. Khe nwng tini Tipra Motha yakarwi IPFT party o joining khaikha. Khe nini je problem, nini je jwngjal, nini je sanmung aborokno manai di hinwi nwng kha khlai? Ang ro IPFT o phaikhe ang maina hiye asa khe phaio. Tamo party join khe phaio. Tamo kobokmung tongnai lukurokno? Borokno khe ang khe kabokmung khe bo BJP, IPFT rok borok je tang tongnai rokno khe ang kabokmung khe je saimung mai thaile tongo, bini maimole nugo chwng mai ang bo ye borokno pho aini loge joto phaiye bo party no somothon khini wngthung hiye ang kabo borokno jotono. Parani mung le ma? Bongborai para. Aini mung khe Khogendra Reang.